Dys Coiste Forbartha Béal Átha'n Ghaorthaidh I Ghaorthaidh ná flein bhuinína cos a rátas hádianta coltas chláiste na mún go bhfuil sé geiste go cuasaí a reachtáil sa chláiste an saorasa. Deir siad go bhfuil iminí ortha go mbeidh deireadh le Béal Átha'n Ghaorthaidh má bhíonn deireadh na chláiste na mún. An tachtain se chaite léir Coiste Béal Átha'n Ghaorthaidh goid iminí mar gheallar thabhchaí chláiste na mún. Á sé amíomhacha nach féidir le dtíine chlárú chun freastal ar chósaí saoraigh agus gfuil aspa sa léireacht maidile cadaháinán de choláiste na mún amachchan sa. De sé coltas choláiste na mún rátas le Nuacht ará bhfuil sé geiste go chósaí a reachtáil an saoire seo I bra ar áis na cuí ach faoin banistíocht de fórna agus tagasc. Ach ní go lachan na muinte na hátaile seo. Is toch een context at aan le ha an plan fadtermach na gur crinú an seo ar an séú lá de mehef fehe dó átgur thugan coltas cuire do muinte na háte tacht go crinú. Bhí córlóirí fosta go 2 into 3 agus bhí plan stratéise chun tacht amach sin. Bhí an coltas le tataréis go muinte na háte gan cuidno sé seachtaí níor hála sé sin. Agus I cain faoi achfaní an rud haid testal ó cuasaí Gaeilge ná go amach scoláirí go tar dúis agus in sin darna ó bhechtú chuir de fur an teigis agus cócarí agus gach eile agar a chuir siúd agus iad ostú hartar mí dearafórnú mí na nullag so níl sé sin tréist tharlú. Anna cuid tiismóirí gurcéist armsa agus ar bhaint na háte go faoi catá tardú a bhfuil scoláirí techt an féidir chlárú agus is go tá sé nárach dúing nach bhuiliscaí. Sa rátas se hé coltas choláiste na mún, dúra go raidir sós de casaile honnadathe ó éon grúpa lasfra. Ach a ríist níl muoín ag muinte na háte go bhfuil sé seo lán gáíre. Deardaoin hol caiimíad blúraigh agus caiimíad an chláiste bheith oscailte. Tá fi náisna tá gigin sa. Tá an chláiste ging, tá an fáca ging, tá halaging, tá an lingsnáfa ging, caiig sé a bheith oscailte I gáil bhíliad gáitis féice. Mar mín sé Captain nach fix oscail a riomh eile. Mar ó Flairsaí Nuacht TG4 I Béal Átha'n Ghaorthaidh.